Witam Was. Stoję ze zadku kościoła świętej Barbary w Chorzowie II, a po takiemu ze zadku, że tam wprawdzie z przodka był piękny widok, ale strasznie larmowały banki i auciska, a chcę Wam porozprawiać o bardzo pięknej historii. W 1980 roku moja babka Anastazja umierali. To było tam we szpitalu na Rostka. My ją przyszli nawiedzić, ją mój chłop, mój synek. I babka, kiedy my już się z nią żegnali, wzięła mnie za rękę i mi padała: Dziocha, idź do kościoła świętej Barbary. Opisała mi dokładnie te miejsce, bo wiecie, każdy parafianin zna kościół ze swojej parafii. Opisała mi dokładnie te miejsce i powiedziała tak: z boku, nie od frontu, no z boku, jest kaplica z takim wielkim krzyżem. Tam się dzieją cuda. Idź i wyproś mi tam 1 rok życia. Wiecie, to było za komuny, kiedy człowiek auta nie miał, no dzisiaj też nie mam, był skazany na banki, na autobusy. My się chcieli dostać do Tychu, Gipko, a babka mi tu każe do kościoła iść. No to ja tak chciałem ocyganić, że obiecał mi, ale nie puda. A babka to widać dojrzeli w moich oczach. No i chwyciła mnie mocniej za rękę i padło: ty idź, ja cię proszę, uproś mi 1 rok życia. I ja się zmogła, poszliśmy sam i ja bym nie byda go dała, kaj to jest, bo jak będziecie chcieli, to znajdziecie. I moja modlitwa to była taką więcej pogańską. Pod buczku ja w to nie wierzę, ale moja babka mnie sam posłali i prosili, co byś i podarował jeszcze 1 rok życia. Amen. I poszliśmy. Przedstawcie się, że moja babka umarli równo za rok. 1981 rok, 2 maja. I ja to puściłam w niepamięć, nie? No bo tak se myśla, że podboczka mamy w sercu, że z podboczkiem idzie pogodać wszędzie, bo on jest wszędzie. Niekoniecznie w konkretnym miejscu kościoła, ale sam na tym cmentarzu leży mój tatulek i moja mamulka. I oni leżeli w osobnych grobach, co zresztą nie było z mojej winy. No, to już mniejsza z tym. I wiem, że bardzo by mama chciała, co by leżeli razem. Jakże 2 lata temu troszkę przyszła do pieniędzy, postanowiła ich razem pochować. To była taka dość przykro czynność, bo trzeba było jednego wykopać i przeciepać do drugiego, oczywiście w trumnie, nasz pomnik. Ale załatwiała to sam na parafii i tak zagadnęła tego człowieka, administratora tego cmentarza, z którym że to załatwiała, bo słyszał o tym krzyżu, o tym miejscu. On mówi: no pewnie, to jest miejsce, które słynie z cudów. My sam mamy rozmaite potwierdzenia, że ludzie nam sam przychodzą, gadają, że im się to spełnia. Ja tam zaraz też pójdę z Kasią, nie pójdziemy, Kasia? Ja. Co sobie będziemy żałować, ale wiecie, to nie jest miejsce spełnia życzeń. Bo jak godą, to z podboczkiem godą sam, a nie tam pod krzyżem. No ale to taka informacja, jakbyście chcieli bardziej wzmocnić swoja wiara, a boście są w takiej sytuacji, co już nic nie pomoże, no człowiek musi sam przypielgrzymować.